Hello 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 uh, sehari tu uh, blog family sapa aku uh, ka uh, mai kita raun pasar kapi. Okey, eh. Ada tau kita uh, ka nguji uh, ngiga endur nguji kereta. Nguji kereta. Okey, uh, jangka aku kita ke sebeletek lah. Okey. Uh, nama berita semua bala madik dalam dunia YouTube. Uh, tok sehari tu uh, kitai uh, bela gaya pasar kapit enggau alai endur aku betuchi ka kereta. Okey. Uh, bisi 3 bulan okey kereta tu nak dituchi tang uh, sehari tu nguji ngiga anu nuchi iya. Uh, diatu kitai meda gaya hari chukup manah ba pasar kapit tu. Okey diatu aku benung nengah jalai airport. Okey baru pansut ari lorong enam. Kitai meda hari chukup panas. Manah lah endur betuchi ke kereta. Diatu aku ke sebeletek gin ngiga uhh car wash. Hello. Bala madik semua, sehari tu kitai uhh ka nuchi kereta. Okey. Laban tiga bulan udah nak nuchi kereta. Okey diatu kitai aku mai kitai ke beletek kin nuchi kerita dulu ka manchit baru dalam nuchi dalam enggau luar dia. Okey lama udah nak dituchi kaban tu. Okey nama berita Okay diatu uhh channel sapa aku uhh udah majak di mayuh di subscribe bala madai semua terima kasih. Okay diatu kitai sama-sama nyukung pangan diri okay nguji ngaga video-video tauka pengawa ke hobi diri empu lah ke tau dikunsi enggau bala mayuh. Okay uhh baka ngaku tu tu nguji meh. Channel tu lama, channel sapa aku tu lama udah digaga. Tang uhh nama ko kitai uhh nak nak dikemansang ka. Okay. Bedau entu nemu lah enti kalih ke jako siti empai entu nemu ngedit bekeni ngedit video okay diatu nguji belajar mimit mimit lah. Okay. Diatu Anang lupa enti nuan rindu meda video dalam channel sapa aku tau tekan loceng subscribe. Okay. Thank you. Okay, ya, datu uh, kita meda aku datu ba traffic light. Maya sekula suba empai bisi utai bansa tu traffic light tu. Tu lah aaa diatu udah bisi traffic light jalai ngagai aaa ke beletik ke. Okey. Nyadi aaa bala menyadi dalam dunya YouTube kitai meda diatu aaa tu ka gaya jalai ba Kapit nyadi udah aaa nama ko kitai enu manah lah. Enti suba jalai tanah kuning magang jalai tu. Ku agi ingat lah. Sekula-sekula pun dah bisi mayuh dah tu uhh sekula-sekula menengah enggau sekula rendah lah. Enti kita diberi meda dibanding enggau taun semilan puluhan suba uhh maya sapa aku agi besekula. Diatu apu chukup rami pasal kapit. Enti kita meda tu video tu dipeda mayuh kerita pasal kapit diatu. Ngalah kira suba nadai munyi kurang ulih kira enggau jari sepiak kanan enggau jari sepiak kiba. Reti iya enda mayuh meh nya. Pia. Okey diatu kitai udah ka datai ngagai endur nuchi kerita. Ha tu simpang iya. Okey bala menyadi semua ah ditu endur aku nuchi kerita. Tu dikumbai nama endur tu uhh Ozren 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 Car Wash. Haa ditu. Rega iya puas ati lah laban pemeresi peda aku chukup manah lagi kita meda ok. Ok diatu baru meh pulai nyuci menu tu. Ok nyuci kereta ti dua jam tadi. Ozrin motor tu sigi selalu endur aku nyuci kereta ngambi kita nemu palan tu ba beletek dia nah. Ok. Nyadi ditu semua nama ko kitai nya uhh ama ko kitai nya servis iya uhh mayuh servis di diberi tauka disedia ke sida iya enti kitai minta baka chunto iya lah nyuchi enjin kerita nama nya nyuchi bangku iya aja tauka kerusi iya. Okey, utai kena sida iya enti dibanding ke car wash ke car wash ke udah di endur ku aba kapit ditu. Tu antara iya ke manah lah peralatan iya munyi ku kitai. Okey, utai kena iya chukup manah. Puas ati lah. Okey, enti kitai meda aaa utai dituchi bala iya empu pekerja iya ngasuh kitai aaa. Puas ati sereta bebeloi enggau harga ke di ti nya munyi ko kitai nama nya diberi sida iya ngagai kitai. Aaa enti kita ka nguji tau nguji aba Ozren Car Wash ba Beletik din. Mayuh kitai ka lebih agi orang Kapit mayuh nemu alai endur tu. Aaa baka kerita ke 4x4 ku meda mayuh cuci orang kia. Iya ke off road nya lah mayuh selalu nuchi dia peda ku. Aaa nyadi diatu aaa kitai aaa terus ke pasar tu tadi. Terus ke pasar Kapit aaa. Aaa diatu kitai terus ke pasar Kapit aaa tu gaya rampa menua ba pasar Kapit. Aaa orang ke kala ke Kapit nemu nama utai bisi ba pasar Kapit. Iya ke lumur satu diatu peda aku chukup mayuh mensia. Ba pasar Kapit diatu chukup mayuh mensia, mayuh kerita lebih-lebih agi enti ujung minggu. Haa tu sehari tu ujung minggu tu. Haa enti kita meda haa tu iya. Eno belu jalai. Tu lah gaya enti maya kitai deriba di menua Kapit kitai sigi bisi aaa blok begitu lah. Selalu jam munyi ke orang putih jam jalai. Haa tu dah kitai dah datai ba aaa tengah pasal iya area market aaa market endur orang bejual ke lauk semua tu dah area market tu. Ditu lah selalu belok enti ba menua Kapit. Peda kita kerita ditu chukup mayuh. Okey. Haa nya gaya menua ke rampa menua Kapit ba pasar Kapit lah. Haa kitai sama nemu diatu chukup mayuh mensia ba menua Kapit. Rindu maya rami ko kitai haa rami tu. Ti ka meli barang maya tu ujung minggu tu sigi lebih-lebih agi baka bebeli ke barang pemakai, bebeli ke barang dapur. Tauka bebeli ke minyak kerita chukup panjai ba rias iya. Tu belok ketegal jangka aku tu ari ketegal kerita mayuh bisi minyak tu. Bisi minyak. Bisi minyak ba uhh share share tauka petronas lah. Okay petronas. Ukai share bala madik minta ampun uhh nya ukai share sida nya under lesen petronas. Aaa tu area aaa kitai meda ato ba jalai ke ngagai tebing ai nyin bangunan ke gaga ra ba tebing ai sungai Rajang aaa ti kita ke Kapit bisi kita meda bangunan tu. Lama bangunan tu udah enda nemu kemaya ke tembu kitai meda iya lah. Wait and see. Aaa tu diatu kitai dah mansa ngagai wap wap balih suba. Aa enti orang Kapit sebut Wak Balih ha ditu Wak Balih suba iya ke lama. Wak Balih tu diatu udah di renovate aa gaga orang design baru aa nya iya enti kita meda tu design baru Wak Balih. Suba nadai atap bansa tu. Okey aa nya iya empai tembu digaga bedau ditemu digaga orang benung renovate iya diatu. Lalu baka nya mega aaa enti kita ke Kapit mercu tanda menua Kapit suba ditu enti kita agi ingat aaa bisi kumbai kitai town square. Diatu town square udah diubah orang. Iya diatu nyadi gelanggang teresang aaa gelanggang teresang nyin gelanggang ila aaa tu udah ditukar orang nama iya okay. Suba iya kitai bisi meda suba enti iya ke lama suba bisi iya uhh teresang siti enggau bisi dalam teresang nya bisi uhh kumbai kitai baka bisi piring uhh piring ke digaga orang ti empu replika lah munyi ke kitai replika piring dalam teresang. Uhh diatu kitai nengah jalai. Tebing ai ngagai wap sibu uhh sepiak wap sibu uhh tau iya nyin uhh majlis daerah kapit kitai raun dalam kerita aja lah sehari tu sapa ku lembau amat bejalai ila nguji bejalai ngambi video uhh sapa aku nguji ngambi video bejalai diatu kitai raun ngena kerita aja au anang enda ingat. Tauka anang enda subscribe enti nyema kita ka meda video-video ari channel sapa aku. Au bala bakih, bala menyadi semua subscribe au enda rugi kitai subscribe. Nadai rugi. Okey, klik aja tanda lucing dia. Aaa ambi kita enda aaa enda lepas lah, enda lepas nama video ke digaga aku dalam channel tu. Ok bala menyadi ngagai ke bala subscriber yang udah subscribe terima kasih mayuh-mayuh aaa aku ngarap ke kita gerai belama ok samalah kitai sama-sama gerai aaa tu aaa bandu petronas ke aku tadi anu bebeli ke minyak peda kita aaa kerita pasal kapit. Chukup mayuh ulih belu aja rai. Ok tu dua kali aku mai kita musin area tu laban aku ka ngiga anu parking mula ne. Parking ditu pun uhh enda ulih ke tu sempit ke tu. Ku nguji parking kitu enda nyadi ga. Ok bala menyadi semua uhh diatu kitai nengah belakang uhh jalai belakang iya tu mansa Maybank uhh sepiak nya da. Pia meh ke kanan ko nya Maybank tu round about ngagai Beletik diatu kitai mulai kediri ari pasar Kapit uhh puas ke bepeling peling peling sehari tu aku enda ulih ngemai kita uhh kelalu lama da nama nama nya meda rampa pasar Kapit rampa menua pasar Kapit ketegal cukup mayuh kerita jam kitai lagi nyadi anu ngambi video au. Ila enti kitai bejalai kaki aaa sapa aku nguji ngaga video mayuh agi nama utai bisi aba pasar kapit. Aaa diatu kitai datai ba bukit airport ok aaa benung nurun bukit airport tu. Nyadi ngagai semua bala ke bisi meda aaa munyi ke kitai bisi meda video dalam channel sapa aku tu tau anak anak inya tau subscribe ok like subscribe tau mega share ok serta komen komen kita aaa ambi bisi kena aku aaa ngemansang tauka aaa nama nama nya aaa ngiga penemu ke manah agi aaa ngadu ke video tu au. Diatu family sapa aku mulai kediri ngagai menua endur family sapa aku bekereja sereta diau. Tu jalai ngagai Beletik tadi kitai mansa tu baru tang sekali tu kitai deka uhh sapa aku ka ngemai kita ngagai pasar Beletik da lama au ha ambi kita meda tu bisi siti da pasar aba menua Kapit tu tang iya jauh agi ari pasar ke lama suba tu dikumbai kami pasar Beletik. Okey lagi kita meda au. Ato uh, jalai ngagai uh, pasar Beletik. Udah bukit bukit ba sekula SKP 2 tu, SMK KP 2 tu. Kita nurun bukit tu muak ke kanan. Enti kita meda nyin iya. Diatu kitai tama ngagai simpang pasar baru Beletik. Aaa diatu kitai tama ke simpang. Aaa nya iya. Tu jalai ngagai aaa pasar baru Beletik aaa meh ke kiba tu iya megang tu. Anyin opis aaa kumbai orang ti meno kapit tu selalu sebut tingkat semilan tingkat semilan. Aaa nyin tadi eh. Okey tu aaa ba supermarket Aiman. Kitai sangkai enda lama laban deka meli barang. Okey sapa aku ka meli barang ka meli sayur dulu sebedau pulai. Aaa meh ke kiba tu aaa simpang ngagai aaa jalai ngagai aaa Sibu ko kitai jalai Sibu Kapit aaa tu ila jalai Sibu Kapit aaa nyadi tu mega jalai dikena aaa sapa aku selalu ke Kapit aaa ari aaa menua sapa aku iya nya Nangan Tangai. Enggau ari aaa klinik ibau tu endur family sapa aku diau bekereja. Ok tu jalai aaa kitai ngagai palan menua sapa aku. Ok aaa tu gaya jalai aaa perati ke kita tu gaya jalai ke Sibu ari menua Kapit kandang ke diatu lah. Enti jalai dah tembu Sibu Kapit aaa nengah jalai baruh tu ila aaa nyamai agi kitai. Laban jalai baruh tu aaa iya enda entu renjan tang munyi ku orang lalu empai tembu lah. Diatu kitai nunggu iya sabar nunggu ambi ke jampat agi tembu. Jalai nya ambi kitai nyamai ngagai menua Sibu ari Kapit tu. Aaa baka nya mega bala aaa menyadi dalam dunya YouTube iya ke bisi meda channel sapa aku aaa ba sentang selikuh tu, tu siti jalai ke kalu bala selikuh lah. Aaa ngambi bala menyadi ke neka menua ngagai ka ngagai menua Kapit. Tau bejimat lebuh nengah jalai nya tadi au. Nya aaa info ari channel sapa aku lah. Okay bejimat lebuh deriba nengah jalai ke selikuh ke kelalu nama nya tajam ku kitai. Ngambi ke sama-sama likun okay kitai selamat datai enggau selamat pulai. Aaa anang ingat bala menyadi aaa enti kita meda aaa video tu kita tau komen au tau bekungsi ke penemu kita aaa dalam aaa kena. kitai nama ku kitai nya ngemansangka channel sapa aku tu kita tau uhh nulis komen kita. Uhh tu uhh siti jematan ke meraka sungai Yong uhh ngambi bala ke meda video tu nemu tu siti jematan one way ku orang au. Haa nyadi kitai enti benengah jematan tu mesti berantai-rantai kitai. Anang adu munyi ku orang aaa nama berumban peda dulu kerita ba ujung nyin ti iya benung ba tengan anang guai mansa kitai. Haa tu kira bisi 30 minit udah deriba nya bala gaya family sapa aku anu aja ka tinduk megang sida. Ke dua iko belakang nya sigi deh tinduk jenak nya. Iya ke sepiak kanan ke tu tinduk-tinduk manok empai entu tinduk nya baru ka tinduk-tinduk. Diatu sapa aku ke deriba ngenat ke mata diri empu nadai orang enggau berandau. Aaa tu lah gaya gaya bekeni enti family sapa aku bejalai jauh ngena kereta. Selalu lah tu tinduk mung tu. Agi sepai sida agi aku ngaga Dato buka ngaga sida iya dan megang mega sida begau kita ka meda okey agi meda au. Dani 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 datai. Dani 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 datai. Datai. Dani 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 abang. Abang. Dani. Hari datai. Da siko tu. Ah tu iya ke bungsu tu. Tinduk jenak iya. Gerak enda peda ni. Pama dalam kerita tu gaya Miguel Evan. Ah Smegol Evan. Dua-dua peninduk meh dalam kerita. Diatu kami sebuat udah datai ba penyangkai jadi kami diatu nunggu aaa bala ku ngambi lah ke seberai kitu penyangkai tu rumah panjai di seberai nyin. Anang enda ingat subscribe channel Sapa Aku Bye.